Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 1, 1 khou rui 16, 18 khou rui 23. Jisu Khrista tuang kaikhunc riangluai suimei. Abraham nac mpouh khatni David nac mpouh Jisu Khrista lungckeymei kaikhunc riangluai suimei lam khou dinhmei. Abraham rui Isak puan e, Isak rui Jakob puan e, Jakob rui Juda khatni kachana nunc puan e. Juda rui Tamar khou rui Perez le Zera puan e, Perez rui Hezron puan e, Hezron rui Aram puan e, Aram rui Aminadab puan e, Aminadab rui Nashon puan e, Nashon rui Salmon puan e, Salmon rui Rahab khou rui Boaz puan e, Boaz rui Ruth khou rui Obed puan e, Obed rui Jesse puan e, Jesse rui guangc David puan e. David rui Uria now swloumei pui khou rui Solomon puan e. Solomon rui Rehoboam puan e, Rehoboam rui Abijah puan e, Abijah rui Asaph puan e, Asaph rui Jehoshaphat puan e, Jehoshaphat rui Joram puan e, Joram rui Uzia puan e, Uzia rui Jotham puan e, Jotham rui Ahaz puan e, Ahaz rui Hezekia puan e, Hezekia rui Manasseh puan e, Manasseh rui Amos puan e, Amos rui Josia puan e, Josia rui Jekonia khatni kachana nunc Babylon thangc nimtatpui ganv khou puan e. Babylon thangc rui guangdatpui tangv Jekonia rui Salathiel puan e, Salathiel rui Zerubbabel puan e, Zerubbabel rui Abiud puan e, Abiud rui Eliakim puan e, Eliakim rui Azor puan e, Azor rui Zadok puan e, Zadok rui Akim puan e, Akim rui Eliud puan e, Eliud rui Eleazar puan e, Eleazar rui Matthan puan e, Matthan rui Jakob puan e, Jakob rui Khrista twna kawmei Jisu ta puanmei Meri gaanv Joseph puan e. Jisu Khrista puanmei kiu mi hei kumna pat khwan e. Kapui Meri tei Joseph kham swna kanei guanglungc kariu makna bam khou, Meri tei Bumaengh Nthanmei ngamv khou rui kapumc nrit the twmei thay pat the. Kaganv Joseph tei ravchaptatmei khwan e, hei zaeng rui Meri ta kandihmei ma khou tii changamlou ni mak lana, kalat kalu makna, nkamhna ganv pat ni the twna kalung dinglou bam khwan the. Kamei mi kumna kakhanh bam khou, zauclou, Poubauhmei tuang baanchara akhat kamang khou guangna sa khwan e, David nac mpouh Joseph, nang Meri ta laa khang ping riu, kalam thu kamei kapumc nrit bammei tei Bumaengh Nthanmei ngamv khou rui de. Kamei nac mpouh puanc puni, kumna nang rui kazanc Jisu twna phuak ni nai e. Kalam thu kamei rui kamei nunc ta kaniw paap guay khou rui kalou puni. Ntaw mi guay hei pat the, twmei thu Poubauhmei rui muhzwng paan khou rui sa kanmei tei guang tangc thuy khang e. Sa kanmei kiu, zauclo, liuchang tei kapumc nrit lana nac mpouh akhat puanc puni, kumna kazanc Immanuel kaw puni. Mi kaba kiu thu, Ravguangc aniu ta bam duanglou bam e twna e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Sei tuang reflection hei Father Nicholas Kamei kamei ruina aniu khang raclou puni the. Kingloumei kaguay ruina Ravguangc tuang suaihiam gayna mphangmei sw diu. Nzianmei puipu swmei, rubian swmei, sai kana guay thiu, asei aniu guay tuang phwamling lui tiilou bammei tuang tingmik hei tabui cho the thei, September 8 hei Apui Meri ta puanmei tuang tingmik the, katuang birthday the. Aniu guay birthday ngai pi ganv khou hei, khungai daina raengc patna tuzangna ngai e. Tuzangna neihla bam khang kage nai dina cho, aram ninglou khou thu mak e. Tabui zaeng khou ruina, aniu guay paap kandih khou, paap rui zinghmei tuang kandih khou, ryanrana lungcna bam nimei khang thei kakhatlouna, puanc patloumei ta ti hei ninglouna, meic lungning ryanra khang e. Kummei tiki Apui Meri tuang birthday puanmei tuang tingmik khou thu, na aniu guay ninglouna neihla bam khang kage nai e. Kalam thu, Ravguangc ruina kamei ta ti hei, reyliangmei tuang paap, original sin kakhou ta tei tiilou kan mak ge. Kumna kamei puanc pat pi ganv khou tei, kakhou hei nthan thiak thiakna puan patmei nac swpui zaeng khou ruina, nang aniu guay neihla zaeng gay khang kage nai the. Heikumna asei katuang birthday, katuang puanmei tuang tingmik ngai pi ganv khou hei, nang aniu guay kakhatlou khang nai e. Aniu guay tuang church doctrine, Catholic tuang church doctrine tina nai e. Kamei ta puanmei tuang kakhat kai pi ganv khou, katuang Immaculate Conception, kapui bunglungc khou kamei ta phungclou pi ganv khou tei, nthan thiak thiakna, paap makna, titanaloumei tuang makna kamei ta ti hei phungclou kan e. Mei khou tabui zaeng khou rui cho, reyliangmei khou, Ravguangc ruina apui Mary ta ti hei, Ravguangc pui, Jisu Khrista pui, Ravguangc na pui tiswlou nipui zaeng khou ruina kakhou tei titanaloumei, mphuammei mak kan e. Mei hei, nthanmei kaguay ruc khou ruina, apui Mary ta ti step kawmei na kamei ta ti tiilou e. Kamei ta ti Ravguangc ruina elect, kapa patloumei. Khatni kamei ta ti pre-election samei thu, kamei puan makpui ganv khou ruina kamei kakhang hei, Ravguangc ruina privilege gaymei akhat kamei khang tiilou nimei tuang nai bampui zaeng khou ruina, apui Mary ta ti hei paap kazauh makna kamei kapui bunglungc khou tiphunglou kan e. Tabui zaeng khou rui cho, kaluai dat ni e, Ravguangc pui sw nipui zaeng khou rui e. Heikumna kamei hei, Ravguangc pui sw nipui zaeng khou ruina kakhou ta ti hei nthan thiak thiakna pualou kan e. Aniu guay, khatni nthanmei baihmei kaguay thu, paap naina pualou kan e. Kummei tiki, Ravguangc ruina kamei apui Mary ta kapalou the, kapaloumei na rap mana kakhou tei, mphuam tanamei tiilou mak khe, heina rapna pualou pi ganv khou ni, kakhou tei meic rammei ta khang suang nthanna tipualou the. Khatna ruina kamei thiak tabui zaeng khou ruina nthanna tipualou tuang cho, Ravguangc pui sw kana rap mak khe, kaneimei thu tabui khang cho ta thei, kamei hei mediatrix samei thu, Ravguangc le maansei kak khou, ravsuai suai thaymei, huayney thaymei, ringh bam zaeng khou kamei ni zay thaymei pui tiswlou e. Jisu Khrista hei gayliangmei mediator, Ravguangc le maansei kak khou lamluai suiloumei pu akhat the. Kumna apui Mary ni mei lamluaimei tuang taanv duan khou tei apui Mary ni taanv duanglou e. Heikumpui zaeng khou ruina, mei taanv duang khang hei, maansei khou rui, maansei lili bam sini, Ravguangc ruina kapa patloumei maansei ti hei, maansei ruina mei lamluaimei tuang taanv duan taanv pat tuang the. Heikumna apui Mary, kamei hei lamluaina Ravguangc le maansei kak khou lamluai bammei pui sw sui kaniw khang, gay kaniw khang, khatni sui kaniw khang, Ravguangc ni kapaloupui zaeng khou ruina, kakhou hei paap makna kapui bunglungc khou tiphunglou the, puan pat pi ganv khou ni kakhou tei phuam tanamei tuang makna pualou the. Heikum tina, Ravguangc ruina kakhang hei privilege gaymei akhat tiilou the. Aniu guay katuang birthday, katuang puanmei tuang tingmik khou laatow khang kage nai e. Rakamei kakhou hei, Ravguangc, apui Mary hei, sing gaymei kum tuang the. Sing gaymei khou, sing gaymei ruc khou, Ravguangc ruina kailouna lungc bammei sing kum tuang the. Sing, sek sing kau kaumei guay khou tei muang gum tat ta bammei sing nai gay e. Hei tei kumna apui Mary khou hei ni, sing gaymei swpui zaeng khou ruina Ravguangc tuang suaihiam nai tat ta bammei pui akhat the. Pualou the, pualou khou na rap mana, lungc bam, lungc kei pi ganv khou ni kakhou hei Ravguangc tuang suaihiam nai tat tana lungc bammei pui the. Heikumna nzianmei maansei kaguay thiu, asei aniu guay katuang birthday ngai pi ganv khou hei, aniu guay ni, baanchara ruina apui Mary tu kai salou kumna, Hail, full of grace, zauzian rui padikmei pui Mary sa tei kumna, aniu guay hei ni, zauzian nai thaymei puipu swna, nang swna, twna gaanv sw bam khang kage nai the. Mother Teresa hei na kum salou kan cho. Mother Teresa hei na kamei, katuang sister guay khou salou kan e. No Mary, no Jesus. Mary mak e thei, Jisu mak e, twna sa e. Hei khou tabui cho, apui Mary ta Ravguangc ruina, kati nthanlouna tipualou tipui zaeng khou ruina, chamdalou tipui zaeng khou ruina, Ravguangc ruina tii chamdalou tipui zaeng khou ruina, Jisu Khrista kakhou puan patlou tuang e. Hei tei kumna, aniu guay hei ni, aniu guay ni apui Mary tuang gaymei tei how pat lana kakhou ta thay khang kage nai e.